La mejor medicina para el alma es la dulzura de otro ser humano. Sé siempre amable y trata a los demás como te gustaría que te trataran a ti. Bueno, en esta oportunidad vamos a hablar de los ruidos cardíacos. Y para poder apreciar estos ruidos cardíacos existen áreas específicas del corazón que nos van a poder permitir escucharlos y se conocen como focos de auscultación cardíaca y son en número de 5. Bueno, este tema ya lo habíamos visto con anterioridad, así que podrán ya saber en qué área específica colocar su estetoscopio y poder escucharlos. Cada vez que puedan escucharlos van a poder denotar la funcionalidad de las válvulas cardíacas. ¿Cómo se encuentran estas? Y bueno, nos hacemos la siguiente pregunta. ¿Cómo se producen estos ruidos? Para responderlo, debemos tener en cuenta primero de que cualquier área cardíaca que elijamos al momento de la auscultación, los ruidos se van a escuchar exactamente igual en un corazón aparentemente sano. Entonces, los ruidos cardíacos son tum, ta, tum, ta. El primer ruido cardíaco, que es el tum, es el primer ruido cardíaco que representa el cierre de las válvulas aurículo-ventriculares, que sería la válvula mitral y la tricúspide. Este se produce con la contracción de los ventrículos, enviando toda esta sangre almacenada hacia las arterias aorta y pulmonar de ambos ventrículos. Bueno, este ruido va a ser blando, apagado y alargado. Además, tenemos un segundo ruido cardíaco, que este es el ta. Este ruido se produce por el cierre de las válvulas semilunares o sigmoideas. Se produce cuando ya después los ventrículos envían toda la sangre hacia las arterias, se cierran estas válvulas, permitiendo que no haya una regurgitación de la sangre hacia estas cavidades ventriculares y además permita un nuevo llenado de sangre en las cavidades cardíacas para iniciar nuevamente el ciclo. Este va a ser un ruido seco, breve y fuerte. Además de estos dos ruidos, vamos a encontrar un tercer ruido cardíaco. Este tercer ruido cardíaco se produce por una vibración del músculo ventricular en relajación por una abrupto contracción en el momento del llenado ventricular. Bueno, este ruido solamente vamos a poder escucharlo en el foco apexiano. El paciente debe estar en decúbito lateral izquierdo y con la ayuda de la campana del estetoscopio. Y es algo, común encontrar este ruido en pacientes niños, adolescentes y muy raro en pacientes mayores de 40 años. Bueno, también tenemos un cuarto ruido cardíaco. Este ruido vamos a encontrarlo, también se conoce como un ruido auricular porque se produce a nivel del llenado de la sístole auricular. Bueno, este ruido es normalmente patológico y no se encuentra en pacientes menores de 50 años. Y también vamos a poder escucharlo con la ayuda de la campana del estetoscopio. Bueno, además que puede tener un origen derecho o izquierdo. Bueno, sin más, estos serían los ruidos cardíacos y no olviden que un buen médico trata la enfermedad, pero un gran médico trata al paciente que tiene la enfermedad. Bueno, hasta la próxima.